neupeugah lé Nabi, neupeujeuet lé Allah dalam até nyoe na segumpal darah. Bila darah nyan gét, turot gét ban saboh tuboh, kheun Nabi. Allah Taala geupeugét lam bak geutanyoe na segumpal darah. Bila darah nyan gét, turot gét ban saboh tuboh. Bila darah nyan brok, turot brok ban saboh tuboh. Peue nyan? Até. Bak até nyan keuh jiduek 10 boh nyang cukup terpuji. Sabar, syukur, qanaah, hilmi, tawakal, tawadhu', trok bak le nyang sifeuet-sifeuet nyang terpuji nyoe nyang raya-raya 10, laén leubeh le that-that. Meunan keuh nyang jiduek bak até lom sifeuet nyang teucela 10 nyang raya-raya. Jih kon 10, le that-that. Di antara laén ujub, ria, takabur, dengki, hasut, dengki, hasut, jisaboh, dendam, luba, hubbul jah, cinta kemegahan, hubbul mal, cinta harta. Jadi, sifeuet nyang terpuji tersebut nyang paling awal that bak geutanyoe sabar dan syukur. Ya. Karena iman nyoe perbandingan jih lagée cicém dua boh sayeuep, siblah sabar, siblah syukur. Nyan. Manusia bila ka na sabar, ka na iduek syukur, laju na qanaah. Ya, memadai kiban nyang geujok lé Allah. Ya, menyerah diri kepada Allah, kiban nyang geujok. Ka na tawakal. Ya. Tawakal nyoe menyerah diri kepada Allah. Jadi, modal that sabar, syukur. Lagée cicém po bunoe. Ban ka na iduek sabar, iduek syukur, laju qanaah. Dumna geujok lé Allah. Teuma sabar nyoe geubagi lom. Sabar bak peubuet taat, brat, brat peubuet. Dak brat pih tapeubuet. Walaupun phon mulai paksa-paksa. Ya, peubuet peureulée atau sunat. Nyang keudua, sabar di ateueh maksiat. Di ateueh maksiat nyan jak jeuet beuta tinggai maksiat. Brat tapuasa, dak brat pih tapaksa han tatinggai. Ya, brat makanan bak tapajoh dak jeuet beutapajoh peue-peue nyang trok, tapi sabar meunyoe hana, hali han tapajoh. Walaupun diingin. Nyang keulhèe sabar di ateueh musibah. Sabar geutanyoe dumna meuteumeung raseuki. Nyang meuteumeung sijuta sibuleuen, nyang peureulèe lhèe, nyan teutap sabar han tapiseuk ngon harta hareuem. Keumudian syukur, peue nyang di ateueh mantong geubri nikmat, keu nikmat Allah takalon syukur. Di geutanyoe paleng na di harta gob badan jih na naseb, na naseb aneuk mata. Syukur that geutanyoe. Nyan. Jadi, di geutanyoe gaji dit sijuta sibuleuen, gob cit hana. Di geutanyoe tameukat na raseuki seukian. Syukur, di gob cit hana. Nyan, kon hana lé useuha na. Jadi, ban na iduek sabar, iduek syukur, na ju qanaah awak manusia. Ban hana iduek sabar, di ateueh nyang ka geujok lé Allah. Han iduek syukur nyang ka geubri lé Allah. Laju tahap pertama, meunyoe nyoe céh peunyakét lubha seb hanseb. Nyan. Dumna bak tapajoh gaji nyang na 5 juta. Meuhajat 15, 7 juta. Ka keuh jadeh geutanyoe bak tapeutrok hajat nyan ngon harta hareuem hana sabar. Nyan jidok laju lubha. Ya. Jadi, meunyoe tapadai tarem lagée keusabaran bunoe, jidok qanaah, tapadai yum ka geujok lé Allah. Kon hana usaha, usaha teutap. Tapi nyang dumnan kam teumeueng, dumnan memadai, walaupun nyang meuhajat geutanyoe 10, nyang meuteumeueng cit limong, tapi sabar di ateueh nyan. Ya, nyan syukur nyang ka geujok, tapi sabar han tapiseuk nyang jilakée lé harta nafsu nyoe. Nyan deuh qanaah. Ban hana jisuak sabar lagée ka geujok lé Allah, han duek syukur nyang ka geubi lé Allah, laju céh lubha. Nyang keu nyoe hinan kaedah jih, meunyoe harta nyoe, meunyoe dit leubeh, meunyoe le brat seb. Brat le brat seb, brat that le brat that seb. Hingga brat that le payah cuma-cuma. Ban hana duek sabar, hana duek syukur, céh peunyakét lubha bunoe. Padahai harta leubeh. Tapi sampai pagat payah cuma-cuma. Nyan ban han duek sabar, han duek syukur. Trok peunyakét lubha. Ya, tahap pertama. Tahap kedua, han duek sabar, han duek syukur. Céh peunyakét dengki nyang leubeh raya lom. Ya. Han duek sabar bak geutanyoe. Han duek syukur. Teh céh peunyakét dengki. Ya. Ban céh peunyakét nyan hingga Allah Taala nyatakan, "Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtihal anhar, lahu fiha min kulli samarat, wa asabahul kibaru, wa lahu dzurriyyatun du'afa, fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat, kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun." Maksud jih, na tacinta lé gata jeuet keu ureuëng kaya raya, nyang ureuëng kaya raya nyan na keubon puluhan ribée hektar, meureudu that-that, boh keubon durian, anggor, kurma, rambut, cukup le, luwah that-that, rendang dan fa asabahul kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa. Meutoh tuha, ka toh tuha. Teuma nyang teuntèe tuha, mak kan hai tajak sahoe lé, tajak di ateueh ranjang inoe, di ateueh seubang. Fa asabahu, wa lahul kibaru, wa lahu dzurriyyatun du'afa. Na aneuk mantong ubit, na meudua thon bèk antai pakoe geutanyoe jih payah gob pakoe. Jadi keubon nyang luwah that-that bunoe, soe pakoe hana lé, hingga keubon nyan jeuet uteuen bak pisang ka timoh ôn kurusong nyan dan ka timoh padang ka jeuet uteuen raya. Teuka khue raya. Fa asabahu i'sarun fihi narun. Ka khue jeuet khue raya, ka uteuen raya. Fihi narun, troh ureuëng piôh rukok gudang garam. Thuk geutiek keunan, jeuet apui, ubina keubon nyang raya that, abéh mandum. Nyan keuh meunan ibadah cukup le. Perbuatan nyoe cukup le. Geuumpamakan Iblis. Iblis saboh lapisan langét jiibadah 10 ribée thon. 70 langét, 70 ribèe thôn ibadah. Jipeubeuet malaikat 20 ribèe thôn. Na malém jih, kan cukôp malém. Keupala malaikat muqarrabin 80 ribèe thôn. Di geutanyoe saboh Indonesia, boh presiden, boh gubernur, boh bupati, piléh ramé-ramé, nyang berhasil sidroe. Nam droe pih calon, nyang meunang sidroe. Boh. Dumna nyang maksimum dong duek 5 thôn. Payah trok 10 thôn. Tapi Iblis 80 ribèe thôn. Nyang aneuk buah jih seperti malaikat Israfil. Di geutanyoe buah, aneuk buah teuh, ureueng jak lam neu, ureueng sampôh brôh, jak lam glé nyoe dan sebagainya. Ya, boh kabupaten, boh provinsi, boh saboh negara. Di Iblis, 80 ribèe thôn. Nyan sebagai keu ulèe. Ibadah pih nyan duek le. Laén nyang ureueng pih, malaikat pih cukôp le. Nyang laén peureté siribèe-siribèe thôn cukôp that le. Tapi mandum haléh. Karena akibat hana syukur nikmat Allah. Gara-gara hana syukur, Jadi, binasa Iblis nyang peurtama hana bersyukur, nyan dub le ka geujok nikmat lé Allah. Jadi, ibarat jih lagèe ureueng kaya raya. Ureueng kaya raya ibadat cukôp le, cukôp hebat. Ya, neuumpama lé Allah lagèe ureueng kaya raya. Nyan dub le ibadah. Di tanyoe padum thôn ibadah, padum na umu. Ih, 70 ribèe thôn ibadah. Dumna le nikmat 80 ribèe thôn, jih sebagai kepala, ya. Tapi hana bersyukur di ateueh nyan, neupinah lé Allah. Nyan dub le nikmat, hana merasa syukur. Pakiban hana merasa syukur? Watèe geupeugöt Nabi Allah Adam nèk geutanyoe mantong tanoh, geuyue kunjông lé Allah. Meunyoe geupeugöt malaikat hana berpolitik, karena hana hawa nafsu malaikat, berakal mandum-mandum, beriman mandum-mandum. Iblis lagèe geutanyoe berakal dan berhawa nafsu. Watèe kalon abah malaikat terhadap Nabiullah Adam mantong tanoh, dia malaikat, masya Allah, ajib that-that, subhanallah, bermacam-macam kalimah-kalimah yang ajib. Jingieng lé Iblis, jicok keusimpulan. Berarti jih, meunyoe nyoe dub Adam gohlom na lahé nyoe dub di babah malaikat, berarti meunyoe ka deuh Adam singoh, ka pasti droe ku hana ho kujak hai pakèk lé malaikat. Berarti meunyoe istilah jih, jicok keusimpulan sudah pernah KO, gohlom sebelum bertanding ka KO ngon geutanyoe manusia jianggap. Tanding gohlom KO ka lheueh. Ya, timbullah dengki. Watèe jak bak nenek geutanyoe Nabi Allah Adam jikeuéh, jirudah, beungèh jih. Hai Adam, han wajar kah leubeh lagak daripada kèe? Nyang layak kèe leubeh lagak daripada kah. Ka ingat, hai Adam, meunyoe kah leubeh, di kèe han kuikot. Ka ingat, han kuikot. Meunyoe kèe leubeh, kupeuhanco, bèk keuneuk udép. Nyan ban ka ban timoh dengki jih meunan. Nyan ban dengki. Jadi dengki nyoe nyang ban berbahaya. Jadi rukun iman nyang keenam, rukun iman nyang keenam, qada dan qadar, mandum dari Allah, udép, maté, seunang, susah, segala-gala dari Allah. Tapi karena ban deuh dengki, han ék lé, han ék lé ék. Nyang ibarat ureueng tuha, han ék lé segala-gala, ban keunong dengki, han deuh segala-gala lé, dak deuh, deuh meunan. Hana lé jeuet keu jih. Han deuh keuputusan nyoe Keu Nabi Adam segala-gala buet Allah hana deuh lé. Ban ka timoh dengki, nyan ban berbahaya dengki. Ya, dengki nyoe, jeuet keu Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulul hatab." 10 boh peunyakét nyang raya-raya, teumasok salah saboh dengki. Dengki nyoe ék jipeuhabéh amal geutanyoe. Lagée apui hantom glak keu kayèe thon. 300 ribèe thon ka teutumpôk. 20 ribèe thon peubuet malaikat segala-gala. Nyan duek leueng ibadah 70 ribèe thon, haléh mandum-mandum nyan ban dengki. Nyang iduek bak até geutanyoe manusia dan bak até Iblih nyan, nyan keuh meunyoe tabiarkan dengki nyan meunan. Ya. Jadi, lam deh nyan duek le ilmu kan teuingat nyoe qada dan qadar, nyoe soe peuék Nabi Adam. Allah Taala soe peuék nyoe segala-gala. Han deuh lé. Han deuh lé, meunyoe ka dengki, han deuh lé. Ya. Peue sabab? Iblis nyoe hubbul jah, cinta that keumeugahan. Paleng beungéh jih. Meunteuk ka rayeuk laén, kan ka rayeuk nyan, kan ka peugadôh peungaruh jih. Hana lé meugah jih. Ya, padahai geuibarat lé Allah bumoe luwah. Ya? Bumoe luwah. Han seumpét. Han rhot jih. Asai cok lagée ridha lagée geuatô lé Allah. Pih han deuh ridha lé. Ban keunong dengki, haléh ubena lé. Nyan. Lagée meunyoe jih di bunoe, hana sabar, hana syukur, bak tamita nyoe, jeuet peunyakét lupa. Hana sabar, hana syukur, iduek peunyakét dengki. Meunyoe ka keunong peunyakét dengki, lagée neupeugah Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanat, kama ta'kulul hatab." Dengki nyoe bisa jihapuskan amal geutanyoe, lagée apui nyang han glak jih keu kayèe thon. Jeuet meunyoe meunan, hikmah jih husnul khuluq. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Peue ibadah, ya Rasulullah?" Amal teudit imbalan jih lé husnul khuluq, gét até, gét akhlak. Nyan sumber amal bacut, tapi imbalan jih raya that. Tapi meunyoe seubalek jih, ban hana gét husnul khuluq, hana gét até, dumna jih keuhebatan Iblih bisa meulungkop. Walau mata geutanyoe di, dum mata nyan duek le, bisa nyan. Nyan. Jeuet Allah Taala neuceurita di antara laén ayat Al-Quran. Nyan. Nabi Yusuf neuceurita lé Allah perihal Nabiullah Sulaiman. Nabiullah Sulaiman watée neujak ngon, dalam perjalanan nyoe, droeneuh nyan na jin, na manusia, na cicém, na binatang. Nabiullah Sulaiman watée droeneuh nyan teungoh neujak, meuhajat keu tueng duek. Na meusé energi Nabiullah Sulaiman tok-tok beuragoe. Tok-tok beuragoe, tok-tok beuragoe keunoe siat. Ci sigoe mita ie, tupat teuh na ie sinoe. Iceng keunoe, iceng keunoe. Inoe ya Rasulullah na ie. Nyan. Lheueh nyan geuhôi, "Jin, jin." "Na kèe ya Rasulullah." Ci ka kalon, ci kueh ie bak itutok, di tok-tok beuragoe, di tok-tok beuragoe. Pat nyang itong laju, beujipo segera. Kueh. Beu lé syaitan cepat that buet, lé jin nyan. Peue laju? Kai pancur tong jih uduk. Nyan. Nabiullah Sulaiman trok bak musoh neumanfaat beujeuet keu bermanfaat. Nabiullah Sulaiman droeneuh nyan asai leubeh bak gob, bak binatang cok. Nyan dah boleh ka binatang, han pakai. Nyang ban Nabiullah Sulaiman. Di geutanyoe, meutubai-tubai meusé teuh sama-sama carông, sama-sama gét, han jeuet pakai sagoe. Ya, han jeuet tapakai. Ya. Padahai jih binatang. Nah, oleh karena nyan duek leubeh Nabi Allah Sulaiman, tapi nyang leubeh bak gob, neupaké. Nyang buat gét akhlak ni, hana pike, hana idéh lam dih. Bukan binatang, hana paké ni. Di tanyoe sama-sama carông tu hana tapaké. Nabi Allah Sulaiman, asai nyang gét bak gob, neupaké. Saboh watée teulambat, watée seumayang Nabi Allah Sulaiman hana tok-tok beuragoe. Lam neujak nyoe, neukalon, neuhôi, hana lé. Siat ka teulat watée lé, watée tu yo. Palak Nabi Allah Sulaiman keu tok-tok beuragoe karena teulambat ibadah nyan. Sehingga watée trok iwoe, ho ka jak meuneukeun, "Ya Rasulullah, lôn peugah haba nyang cukup peunteng bak droeneuh, ya Rasulullah." Gét, lé lakée meu'ah. Na sidroe raja, raja inong jiseumah mata uroe. Jipeungeut lé syaitan. Nyang tujuan tok-tok beuragoe, beu Nabi Allah Sulaiman geujak ba agama keunan. Nyang ban gét akhlak latih. Jeuet 10 boh binatang nyang tamong, 10 boh corak nyang tamong syurga, masuk tok-tok beuragoe Nabi Allah Sulaiman. Peue sabab tamong? Karena gét akhlak. Rupanya bak gét akhlak hana meucéh manusia tu bak binatang pih geubi. Karena kiban gét akai jih, nanggroe nyan beutrok geuba agama lé Nabi Allah Sulaiman. Nyan peureulée lapor di jih. Peureulée lapor bak Nabi Allah Sulaiman nyang bahwa agama beutrok nanggroe nyan hana trok agama. Rupanya bak gét até jih lagée nyan jih binatang ka geukeunong bi syurga. Gét até. Di Iblih, bunoe, 70 ribée thon ibadat. 20 ribée thon peubuet malaikat. Kiban, dak lé ka meurasa syukur, tapi han deuh meurasa syukur. Gadôh mandum. Nyan ban bahaya hana syukur. Nyan ban balasan han sabar lagée keuputusan Allah. Padahai rukun iman nyang keunam, qada dan qadar mandum dari Allah. Jadi gara-gara iduek peunyakét dengki nyoe, han jiduek lé nyan. Nyan, halih. Nyan, jadi nyan ban berbahaya sifeuet-sifeuet nyang teucela bunoe, nyang iduek bak até geutanyoe. Meunyoe meunan, punca jih deungon sabar, na syukur, jiduek qanaah bak phon nyang meunan. Nyan. Sabar dan syukur nyoe jiduek lom ban na sabar, na syukur, lheueh na qanaah bak mita raseuki. Meunyoe bak geutanyoe, bak ureuëng nyang gét lom jiduek hilmi. Peue makna hilmi? Meunyoe sabar, watée jibaikot lé gob, hana toh kini, sabar nyan. Tapi di hilmi, watée geutanyoe ka tateumeung angén ateueh, keumaafan geujeuet. Nyan hilmi. Jeuet watée Rasulullah di Makkah droe nyan jibaikot lé ureuëng musyrikin, lé ureuëng jahiliyah abis-abisan. Neupeuteulah cerita lé Allah surat Yusuf. Kiban seujarah Nabi Yusuf, droeneuh nyan 12 droe, lé abang 10 beungéh neuh keu Yusuf. Lheueh rumoh rahsia 11 boh bintang. Buleuen mata uroe disujud keupada droeneuh nyan. Geutakwil, berarti 10, 11 geutanyoe 11 jih. Tajeuet nyan 12, berarti 11 boh geutanyoe bintang. Mak, buleuen, abu mata uroe geutanyoe bintang. Watée jih singoh jeuet keu raja, payah sujud bak aki jih. Ha, itu keu ha, meunyoe bak dek kon hana sujud. Ka timbul dengki. Ban ka timbul dengki, sinan keuh gadôh sayang walaupun aneuk mak aneuk yah, han deuh lé aneuk mak aneuk yah. Nyoe ka timbul dengki, han lé deuh aneuk mak aneuk yah. Sehingga Nabi Yusuf alaihissalam neulakée bak Yakub rencana untuk poh maté atau tiek lam mon. Rencana poh maté geutheun lé Yahuda, bék, meunyoe teuma ka keuh meunyoe keputusan tiek lam mon. Nyan ban han deuh lé, padahai dia aneuk ureueng chik teuh kan, han deuh adék. Lheueh nyan, geutiek lam mon. Trok raja bin Dafir dari nanggroe Madian, geucok lam mon, lheueh nyan trok abang 10, geupubloe lom. Jeuet keu lamiet, hai dok tayangka jeuet keu lamiet ka nyan. Nyan. Lheueh nyan Nabi Yusuf sabar lom nyan. Ka jeuet keu lamiet, neucuba ngon fitnah lom lé Allah. Sapat ngon Zulaikha ngon Yusuf. Nyan pih lewat, han keu dalam fitnah. Sabar Yusuf hana buet nyang salah. Sehingga Nabi Yusuf tamong penjara, sabar cit. Lheueh teubiet penjara, Nabi Yusuf sebagai raja lom nyan, tasingkat di Mesir. Watée droeneuh nyan raja, trok abang 10 bunoe, ka khueng 7 thon. Salah saboh geukhueng 7 thon di masa Nabi Yusuf, nyang na makanan bak Yusuf di Mesir. Boh niara ubena daerah nyan jak mita makanan, nyang na sumber makanan di Mesir. Nabi Yusuf droeneuh nyan salah saboh mukjizat geubri lé Allah, droeneuh nyan dit makanan. Lheueh nyan salah saboh mukjizat Nabi Yusuf, takalon Nabi Yusuf hana lé deuk, gadôh deuk. Nyan. Jadi deuh mantong Yusuf gadôh deuk. Nyan dan khueng 7 thon, termasuk salah saboh takalon mantong Yusuf ka gadôh deuk. Sehingga troh abang 10 nyoe. Troh watée troh abang 10 nyoe, neupeumulia óh cukôp gét. Sehingga nyoe cuba mulia nyang berhasil teungku, neupeumeu'ah. Nyang kheun hilmi di ateueh sabar. Ya, meunyoe sabar watée ka hék teuteueng ka teupaksa. Tapi hilmi kuasa tacok beunalah, hana lé cok beunalah, nyang kheun hilmi di ateueh sabar. Ya, Allah Taala Ghafurun Halim, Halim Allah Taala. Hilmi, Halim. Makna Halim, kuasa tacok beunalah, hana cok. Nyan dub. Ya, Yusuf meunyoe nan di masa sempit, sabar. Di masa ka ék neuék ateueh-ateueh, Halim droeneuh, hilmi, neupeumeu'ah. Nyan. Jadi, salah saboh sifeuet nyang cukup terpuji lom, Halim, hilmi, di ateueh sabar. Nyan. Jeuet, nyan program kerja Rasulullah geupeutreun ayat surat Yusuf. Jeuet Rasulullah takalon teuk, pakriban ngon ureueng jahiliyah. Sabar Rasulullah. Watée ka Rasulullah neureubot, neuduek di Madinah, neulumpoe, neutamong dalam Masjidil Haram dalam keuadaan aman, lheueh nyan neupeutreun surat lom lé Allah, "Beuna sunggoh, beuna lumpoe gata, hai Muhammad, tatamong dalam Masjidil Haram deungon keuadaan aman," sehingga Rasulullah neureubot kota Makkah keumbali. Meusidroe ureueng hana neupoh. Nyan. Na aman, kheun hana sapeue pih aman. Lheueh nyan na sidroe sahabat, pakriban na neuhôi, "Bèk lé, bèk. Ai lôn meugura sikrek, dak meugura nyan jeuet." Dak gaba mantong han jeuet, han jeuet jih. Han jeuet pekot. Jadi, nyan ban program kerja Rasulullah neupeutreun surat Yusuf dan neuamalkan lagée nyan cara. Nyan jeuet amal lheueh nyan. Tapi seukira neucok beunalah mantong nyan, nyan han item amal, payah that-that. Tapi karena ban bit neupeumeu'ah hana cok tindakan sapeue, mandum ureuëng nyan tamong lam Islam. Abu Jahal abéh umu dalam Prang Badar. Buet Abdullah bin Mas'ud, Ibnu Mas'ud. Aneuëk neuh, aneuëk Abu Jahal, Akramah, geuplueng ho laén dilée, sehingga geuhubungi lé ngon karena kalon mandum laén nyan ka neupeumeu'ah lé usah hana sapeue, pandangan bak ureuëng laén lagée nyan, hingga droeneuh nyan tamong lam Islam. Ya, dan le that lam kitab Akramah, ya, jeuet keu ureuëng mulia. Watée tamong lam Islam, geuboikot lé ureuëng laén dum. Aneuëk musoh Rasulullah peureunah, neuklik neujak bak Rasulullah neumeulapor. Ilôn ya Rasulullah malée that-that. Neuhôi sahabat mandum han jeuet. Nyang brok Abu Jahal, Abu Jahal, Akramah ureuëng ka geutueng lé Allah. Jadi, watée nyan baru hana soe boikot lé Akramah mandum ka. Ya. Meunyoe meunan, nyoe kheueh sumber, nyoe kheueh jeuet neumarit Nabi husnul khuluq. Peue amalan nyang paleng gét, ya Rasulullah? Husnul khuluq, gét akhlak. Ya, amal dit, amal nyang teupot dit, tapi imbalan jih le. Ya. Peue nyang paleng gét brok? Brok akhlak. Jih lagée Iblis bunoe. Ban brok akhlak, rukun iman nyang keunam, qada dan qadar, kiban geuatô lé Allah, harôh teuingat teuh. Harôh teuingat teuh. Ya. Jadi, nyoe kheueh meunyoe meunan sumber ilmu tasawuf nyoe, nyan kheueh, nyan hinan, cerita nabi-nabi dan rasul-rasul beutautan nyan mandum deungon gét akhlak. Deungon brok akhlak berbahaya. Deungon gét akhlak, nyan hinan sumber keumeunangan. Deungon brok akhlak nyoe, han deuh lé aneuëk mak aneuëk yah. Dari jameun kon tangoe jinoe. Ya. Deungon gét akhlak nyoe, walaupun amal teuh dit, tapi le bak Allah. Ya. Jadi, insya Allah, watée ulôn tuan, su agak, su iyo cut su. Tapadeng ai nama, insya Allah. Nah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil